Bonjour, soyez les bienvenus dans l'émission qui parcourt le temps musical. Je vous propose aujourd'hui une chanson qui a marqué 2 fois son époque, à 20 ans d'écart. En effet, le morceau a été numéro 1 du Billboard US pendant 3 semaines en mars-avril 1979. Et en 1998, il revient sur le devant de la scène en France pour devenir un chant mythique du sport. Vous avez deviné, je suis sûr. Oui, il s'agit bien du tube disco I Will Survive de Gloria Gaynor. Quelques lignes de piano qui s'égrènent, et puis une voix de femme forte et puissante qui débarque. At first I was afraid, I was petrified. Et oui, tout le monde ou presque aura reconnu le début de I Will Survive. S'il fallait choisir un super tube représentatif de la fin des années 70, nul doute que la chanson de Gloria Gaynor figure parmi les choix les plus probables. En effet, I Will Survive est sortie à cette époque que certains jugent encore comme peu glorieuse, où le disco faisait fureur. Mais à bien des égards, I Will Survive se démarque d'autres standards du genre. Déjà, au niveau des paroles, le thème principal reste avant tout l'émancipation féminine, celle d'une femme qui a coupé les ponts avec son ex et qui ne courra plus jamais derrière lui. Une évidence alors que les composantes principales des mouvements féministes aient porté au nu le hit de Gaynor. Mais il n'est nul besoin de chercher aussi loin pour trouver des gens qui ont fondu devant I Will Survive. Preuve en est la place du number one au Billboard, et ce pendant 3 semaines. En résumé, émancipation, plus disco, plus la voix de Gloria Gaynor, méga tube au succès mérité. Et bien sûr, en bon français que nous sommes, nous ne pouvons pas faire l'impasse sur l'autre raison du succès de I Will Survive dans notre pays. 19 ans plus tard, en effet, cette chanson est choisie comme l'hymne des Bleus pendant la Coupe du Monde de football en France en 1998, et nombreux, très nombreux, furent ceux qui hurlèrent I Will Survive le 12 juillet après le but final d'Emmanuel Petit. Depuis, il n'est pas une victoire qui est célébrée sans que retentissent les premières notes de cet hymne à la gloire, à la fête et à l'enthousiasme.